All Progressive Congress, wey be the political party wey dey rule right now for inside the center of Nigeria, dem don settle say today na e be say dem go hold their primaries. As I dey talk to you like this, delegates dem don full inside Abuja. Over 2,000 of them dey Abuja right now. We hear say Eagle Square right now, security don dey chim to make sure say everything move well. But remember say last week, Oga Presido bin get meeting with some governors dem. Unto say e come tell them say, about this our presidential primaries, how we go take do am? If una wey be governors, some of una don do 8 years finish, and una use una hand bring up person wey una want make e take over from una. Why una no wan give me the opportunity make I use my hand to find person wey be say I feel say kajad well well, na im good to take over from me? Make we leave that one aside. Oh yeah, I give una freedom. Make una go hunt. Go here with your cutlass and gun. Go hunt for person wey be say dey kajad well well, wey suppose be our flag bearer for inside APC. Well, una know say im go bring the country together, im go do better work. Na that matter na im be say dey ground. Come dey talk am say, today wey be say be the primaries, wetin dey be say people expect for inside the APC primary election? Okay, we no know sha, but we'll get Oga Folarin Opeyemi for inside the studio. He dey here with us, and of course, he go follow us torchlight the matter one by follow. Oga Folarin, good morning, and thank you as you join us this morning. Good morning. Oga Folarin, we no know whether you be delegate o, because delegates now, na dem be the new Zazu. Na dem be the new people wey get money well well. We also go get another person wey go join us inside Zoom. That one, Oga Delegate, because I know say right now e be like say e dey inside Abuja already. So na wetin make e go join us for Zoom. Oga, Comrade Ayodele Adewole, na APC delegate. Oga, Comrade, good morning. Welcome. Comrade, do you hear us? Good morning. I dey hear you. Good morning. Good morning. My name na Precious Ochiko dey here, and of course we get another guest, Folarin dey here, and all of us go dey yarn this matter wey concern APC primaries. Oh yeah, make I give Ochiko the baton, make you. Yeah, make we first start with Ayodele wey already dey Abuja, where the thing dey happen. Make we no dey sure, but we just assume say dey Abuja. We don dey get over 2,000 delegates dem. Dem don dey show face already. How the situation be for that side? How prepared APC dey to follow up with the primaries? Oga Ayodele. Okay. But na true say I dey Abuja. Okay. And na true say I follow dey watch wetin dey go. And I be one of the strongest supporter of Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Okay. And we sef dey monitor wetin dey go on. And we dey hope say by the grace of God, Asiwaju go win the primary at the end of the day. Okay, so make we go straight to the point. So far, so good. How the matter dey go for there now? How prepared APC dey now? That be the koko. We wan know how prepared they dey and how the whole turnout dey be. Hope this time around we are ready to shoot our shot and dem no go shift our go front again. APC dey very, very prepared. As of yesterday evening, I still go Eagle Square to see the preparation. It is very, very well organized, very well prepared. The police dey very professional about wetin dem dey do. The whole area dey prepared. Every aspirant dey lobby delegates, dey talk to people, dey pursue people to present themselves. We sef dey pursue people, the aspirants, I mean the delegates, telling them what makes us the best. That is the Asiwaju Bola Ahmed Tinubu team. What makes us the best for the presidency of Nigeria and to continue from where Oga Buhari wan finish and make am better. Okay. So Oga, make we even look straight, because e dey one thing wey don dey resonate since for on top of the papers and concerning the APC primaries, na the word consensus candidate. As you talk am now, delegates dem don dey ground. So as e be now, e be like say e never dey clear whether they go do indirect primaries based on say delegates dey ground to use vote, or they go adopt the consensus candidacy. Wetin you think wey go play out for inside the election? We go see the case of consensus candidature working out for the APC. Wetin dey ground be say we go do election. You know say our party constitution, e allow for election and e allow for consensus. As long as the majority of the people wey dey inside the party agree how they wan take do wetin they wan do. As the majority don talk as of this morning wey I dey so, e say we go do election. Okay. And I think that is the ideal thing wey everybody for Nigeria wan see and all over the world. Oga Ayodele, wait. At this point, you no feel say e go dey good make we know which pattern APC want to follow? whether na consensus or na indirect. By now, we no suppose don know. Or go by your own understanding, wetin you think say go be the pattern when APC go follow at the end of the day? Na im I talk when I talk finish that time. I say na election na im we go do. APC don talk say na election na im we go do. Yes, some people still dey talk say make the aspirant follow themselves talk. It is allowed. It's allowed. They can follow themselves talk. They step down for each other. You don see Governor Umahi, he say he don step down for somebody. And na so some other people sef dey step down for people. On the day of the election sef, una go still see people dey step down for people. At the end of the day, the hour of decision wey go happen, wey the bell go ring, make we begin do election. Na election una go see. Okay, so Oga Folarin, you dey the house. You don hear wetin Oga talk, and him na stakeholder for inside APC. Wetin you dey expect wey go play out for inside APC based on the meeting wey Oga Buhari don get so far with people, and then the chairman, party chairman, body language based on the things dem wey he don talk so far. Wetin you dey expect wey go play out? Yeah, like you rightly talk am say election go happen. Why? Because say, well, Buhari meeting with the governors. The governors. Also, yeah, he give them time. Like 2 days, say make they come up with options on the table. And so far, even within Southwest APC, they no reach agreement. Even after meeting with Buhari on Saturday, they go do meeting for former governor of Ogun State House, Olusegun Oshoba. Say they no even reach a consensus. Say, okay, now one person go dey. So as e take dey now, everybody dey go the field now. And of course, like he rightly said, of course, few minutes before the voting process starts, as we take see during PDP when Oga Tambuwal come back after he don address the delegates, say make he go order, when he order him followers or supporters wey he don win, say make they vote for Step down for step down, make they vote for Atiku. Atiku. So likely the possibility of us seeing some people maybe through negotiation, late negotiation, wey go favor one of them. We'll see that this evening. Yeah, I would like to throw this question again to Oga Ayodele. Now, over the weekend, we hear something like, okay, the northern governors, they don accept to carry power give the South. We go like make you share more light on that very part. Whether true true, the whole thing go play out like that today. E go more go even play out. Na part of the consensus agreement wey we dey talk be that. You know say before, APC bin talk say dem go rotate am, dem go put am for South. Later, as the new chairman come, that talk bin change, say make everybody come partake. As na so everybody begin dey buy form, dey buy form, dey buy form. Till wey we come see plenty people wey come join for the whole thing. But as of a day or two ago, they talk to themselves again, say make we give South. Na so all the people from the North, they comot their hand, say na South, na im make e go. Na so democracy be. E go continue to talk. Okay, so Oga Ayodele, so far, the Senate President, Oga Ahmed Lawan, we know say he don buy ticket, he say he dey contest, and we never hear till today say he go step down. And him from the northern zone, of course, and the Kogi State Governor, Oga Yahaya Bello, of course, na North Central too, meaning say the northern zone, na him from. If neither of them don step down so far, so if the northern governors don come out, come talk, say, based on their meeting during the weekend, say they dey adopt southern candidacy for equity, for the case of equity and justice, how you take see the fact say these two people dem still dey the race? E go mean any, e go cause any chaos for inside wetin the agreement wey don dey ground already? No chaos, e no go cause any chaos. E only mean say area wey dem don feel say dem go give dem their vote, that vote go go to a southern aspirant. Na wetin e mean be that. Even though they never step down yet. Dem sef go come say dem go step down. Dem fit step down, dem fit no step down. Okay. That one no change wetin go happen. But wetin do the thing show us, they say all those 19 states, if you comot the two states of their own, even their own state join, their people fit no vote for them. Their people go go vote for southern candidate. Okay, sharply, make we just get a clarity on this. We hear say the Presidential Screening Committee, they disqualify 10 candidates out of the 23. Now, I got another chon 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 talk. dey come outside say dem no really screen the 10 out. Say the other 10 na just dem suggest based on one or two criteria. That's why the screening committee suggest, not say dem really pull them out. Abeg, I go like make you just put clarity to that very word. You see, for the life wey me I dey live, and for the thing wey God don show me, and the sense wey I get, I no dey put my calculation or assertion or my conclusion on say dem say, I hear say, they talk say, no. Until that report is published, or the chairman of the party wey get, that is Mr. Adamu, wey get the power to read out that report to the public and spill out the recommendation of that report, me, I no go hear wetin rumor dey talk. As far as I'm concerned, my own eye dey look at Baba Adamu. My ear dey wait for Baba Adamu to talk say na the recommendation be this. Even if they recommend, the people wey get the power to adopt that recommendation na the NWC. You understand? And as long as they never do that, make we just dey look wetin we wan come do for Abuja. All right, so Oga Folarin, I for really like make you just sharply throw light before we go one report come back. I for like make you throw light on wetin concern the northern governors their meeting during the weekend and coming out with an agreement for a southern governorship. And you don hear wetin presidency, and you don hear wetin Oga talk now. Wetin be your reaction to am? Yeah, you know, the resolution, na 11 northern governors signed the resolution, say, okay, they wan adopt southern candidate. And immediately after that resolution, we hear report say Oga Jigawa State Governor Badru step down. But now, as at this moment now, we still get three northern aspirants now. Yerima, former governor of Zamfara. Yeah, Mr. Yahaya Bello, and also, what do you call him? Ahmed Lawan, the Senate president. So it is still dey very dicey. Say whether northern still wan play one joker, we no know. But if say this resolution dey very genuine, I expect say other northerners too for don We'll come back to that question because I want to ask you whether you see a northern candidate winning at the end of the day. It's a possibility because, yeah, because these governors, they dey strategic. So anything fit happen as far as I'm concerned. Nobody fit best boast say na him go win today. All right.